Ado nan mangaku lai. Buliah batanyo. Nah, pokok tibo di rumah batanyo-tanyo, ado ka batanyo tadi, tapi songkan. Nah. Sebelum kita menonton video ini, jangan lupa subscribe, like, and share. Selamat menonton. Ati kosek, ati madau, utak pokak, tak lah namo diagiah ilmu. Ado baitu lah, Dan. Nah, ko lah ka taman lahu. Ndak tolong dek sorak, lah ditunjuak kaji, ndak, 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 ndak ditunjuak. Nah, sorak jawab lah. Ambo lah manyampaian, utang ambo lah lopeh. Kok tapodiah, tapodiah. Memang banyak di tiok-tiok nagori ambo caramah ko, iyo, dek kami baju. Oke, salamo ko alah salah, nan ka muko lai nan ka kito etong. Nah, tu, nan anyuik dak ka ditulung lai doh, Pak. Jadi, japuik jo lai. Dak dibaco nan anyuik doh. Ha, nan ka muko nan kito baco lai. Apo ya? Ha. Tanyo ciek. Umpamo soto kan 2 juta mah, 2. Iya. Kalau kali tujuah lah. Tujuah lai satangah. Apo harus habih pitih tu atau apo? Mukasuiknyo? Ka 17 juta 500 lah, babagian itu. Nan harus, rokok jawi. Ya. Iyo, kadang kan panitia, itu sabananyo dak layak udah batua-batua siko, usak deh, apo kalau basoto. Ya, ambo, ambo, ambo. Oh, itu? Ya. Alah. Ini dek lah pensiun tu, ambo tinggal tu dek kok salah. Iya. Dak ado salah tu doh. Dek kaum ibu, kaum bapak nan dak balemu ko. Kok nyo, napa, nyo kadang dilipek mangko koriang, diampai mangko nyo basah, kadang mah. Lalu dilipek mangko nyo koriang. Kadang model ko Dan Ri. Jawi pitih tujuah lai satangah ko, ah. Ya. Boi lah ka pasa. Si panitia tadi. Kalau dituntuik maabin pitih tu, pitih nan tujuah lai satangah ko, jawi tu dak omo balo ajo kamari, dak pulang sorang ai kamari. Iyo, bitu? Ya. Kalian paham dak? Baoto, ya dak? Oto tu baminyak, basupir. Jawi tu dak omo lo puaso, ya dak? Nak makan lo. Ubah sabiru rumpuik e, dak? Adek kito nan tontu je. Pokok pitih tujuah lai satangah dak tontu dek denyo. Tu pokak ko namonyo. Nah, jadi, dan kalau dek kito nan si panitia ko, memang banyak sak jo songko urang, tapi dek ambo tu masa bodoh. Kok je kalian lah, kalian. Nan den botu, den dak basalah, den doh. Tapi bakaro. Tembak ka kulik duo, Pin. Agak dikulik duo, Pin. Awak kan dulu itu. Ya. Bawali kan, awali hasil apo? Minyak apo? Ah, baju kuliknyo kan koni jadi. Dek ambo caro, ko tibo dek ambo lah ya. Korban di Palangki 2 juta, cuma agak ketek jawi tu ya. 2 juta sorang urang. Berarti kan ampek boleh, betul tu, ah? Nan babolin ka jawi tigo boleh satangah. Nan 500 untuak apo? Partamo, wak makan basamo di surau tu. Kan jak pagi dek karajo tu, ado nan pagi lopeh ayam, ado bini adonyo. Alun-alun dapek kopi ajo alun nyo. Ah, babueklah nasi goreng samo-samo, bamakan samo-samo. Ciek. Talah bilo pitih gak 150 dek itu ajo. Aqua, bi pitih 200. Nan satuih upah oto bangkuik. Ah. Ah, tali manali, terpal kok ka diboli. Mako longkok ajo ko, kabutuhan nan dak diduga ko. Habis itu cawe. Nan tigo boleh satangah nan babolin ka rogo jawi. Jadi urang nan ka manggaleh jawi yo, ado jawi korban kini tu, ya aja. Coliak lah aja. Di je ko. Tapi ambo mamboli nan tigo boleh satangah nyo, yo coliak lalu je. Oh, lai masuak, ah, ko tigo boleh satangah. Nan babayun, nan pamboli jawi tigo boleh satangah nyo. Biaya administrasi namonyo tibo, dak, dak, dak. Administrasi, nan 500 lai. Jadi dek awak nan di apo, bi tacungok-cungok lo kadang. Lah konyang panitia. Salamo apo awak manuduah panitia, salamo itu awak badoso, salamo itu inyo manarimo pahalo dari awak. Godang pahalo dek panitia awak mah. Awak bantuak nan santiang, cubo awak di panitia, kok iyo lai takumpua urang. Anak lah tak dapek patu aja awak. Masalah ambo suka duka sabagai panitia korban ko, ambo lah lamo, lah tahu dek ambo. Jadi kok ado panitia korban di sikonyo, ocoknyo konai kato, konai hoak, konai fitnah, konai macam-macam tu kan. Eh, itulah iyo mandi ambo, kolam aco, kolam ado ombak mah. Selagi inyo pai ka pasa tu kan ndak saminik dah, dak? Baminyak ondai, kok baoto baminyak oto, tibo di sinan podie powie, sungku eh. Makan eh. Taminum kopi dek eh, abih aia dek eh, awak lai mangango-ngango di rumah je. Ancak joleh-joleh ah. Tak dapek lu eh bali minyak. Yo bali minyak aja, jan tu bali minyak oto sagalon lo dak gitu. Minyak Honda itu. Dak ado masalah tu, dak ado masalah. Daripado tukang-tukang ngango-ngango ko dak. Pitih 17,5, dak kasadoe. Jan bolin ka, ambo larang, jan bolin ka jawi sadoe. Mano biaya bako tu bagus, eh? Ah, tumbok lah dek panitia sorang. Urang banyak dek, kontu dek pitih 17,5. 17,5, 17,5, tapo, tapo. Jadi kito bagamo cerdas lah, Pak. Iyo tu, Pak. Kan suai, Pak, dah. Itu caro. Ado intang kan ado awak jawi tu sorang. Agiah sapi lah umpuik, kok dak manggalua, sahari je manyabuik umpuik, manggalua lai tu. Dak murah doh. Nyo manyabuik manyalah urang tu nan murah. Tapi cubo kao dek awak, iyo kok lai jadi, lai tobuak kok lah dek awak. Ha, tu, batua tu dah. Tu paralu dikatongan dah. Pertanyaan itu, pitih 7,5 tu 17,5. Model tadi kan ancak. Boli 13,5, kulik jan diaponyo. Kulik dak ado. Apo di kulik baju ah, sinan cacat yo, kan? Iyo, cacat. Kulik baju rami dak ado juo. Jadi bajoleh-joleh jo, harago jawi dak. Pitih 14, harago jawi 13,5. Lai ado urang ka makan jawi, lai namo 13,5 kami ambiak. Apo tibo dah ka sinan nyo dah. Eh, tambah lah singgik lai, buek 13,5. Eh, tambah lah satu lai, 13,5. Ya, tambah dah. Kok lai nak juo boleh, antah jawi isuak ari korban, ari H cako. Nah, timo sinan 13,5. Nah, ko kaji dah, Pak. Ado nan baraku lai? Buliah batanyo. Nah, pokok tibo di rumah batanyo, ado ka batanyo tadi, tapi songkan. Nah. Seputar korban, ambo raso dak ado kito nan ka batanyo, sabab barang ko lah jolehnyo, suranyo topek, dan iko tiok taun kito karojokan. Dak ado lai doh. Entah kok kito nan panjang etongannyo nak mancari lili ajo, berarti urang dak nak korban doh. Urang nan dapek urang nan mano? Dak ado babilang kayo bansaik doh. Bahkan urang kafir, urang kafir sandiri di zaman Nabi lai baagiah, non muslim lai baagiah. Itu Islam tu tando toleransinyo. Nyo korban lo. Nyo dapek lo. Ambo korban lo, kadang tibo lo dagiang sabanyak-banyak. Apolagi nyo undang lo ambo pai mandobian jawi dek urang. Ah, 16 ikua ambo, kadang di satu, di tampek ambo, ambo tigo ikua nyo. Tibo kenyak nyo undang lo. Ah, 14 ikua. Ambo sorang mandobian. Lai dah sampai kali sekian lo, Pak. Ai, panggil lah lo, Ibu, ya? Iya. 14 kali sekian. Banyak itu, 14 satu tambah kaki. Lo kok satu di merah, cik? Lai dah. Jadi dak mau dulu lah, situ dia. Hah? Iyo, dak lah. Eh, iyo, iyo tibo banyak dagiang eh lah. Tapi setelahnya bantai banyak tibo. Ada grup tu ko, ko grup ko, dapek buya sapo sorang. Ambo tarimo, ambo bagi lo ka urang liak. Ah, jadi duo kali lo awak korban jadi dek, Pak. Nan awak mandobiah korban awak, nan korban urang tadi lah sungguah lo eh. Lah saciek bagian ibarat bakorban lo. Ha, kito agiah lo ka urang baliak. Bapo rancak eh. Kesempatan tu dak datang toruih donyo.